uMnumzana Zuma uthi indlela uza kuyikhonjiswa ngamasebe e-ANC kulomba. Ulibethelele lokokuba akanakulandula xa amasebe ebona kufanelekile ukuba asetyenziswe nokuba kukwesiphi na isigaba sombutho. uMnumzana Zuma uphinde isimemelelo sezinye inkomfa zangaphambili sokuba amasebe anikwe umtyhi enze umsebenzi wawo angaxinaniselwa ekoneni okanye anunuswe ngemali ukuba achongeze avotele bani na. Kwelinye icala uMnumzana Zuma uthi kugqirha Nkosazana Dlamini Zuma kuphela inkokheli enako ukhokhela i-ANC. Kwingxelo ayikhuphileyo uMnumzana Zuma uthe imbali yomsebenzi kagqirha Dlamini Zuma embuthweni nakurhulumente izakhono zakhe nohlobo ayazi ngalo i-ANC phakathi kwezinto ezimthethelelayo. uMnumzana Zuma uthi nangona eyiva imiba ephakanyiswa ngamanye amaqabane ngogqirha Dlamini Zuma, kodwa ngokolwakhe uluvo loo maqabane awanalo igama elinokodlula ugqirha Dlamini Zuma ngaphandle kwabo athe banemali eninzi.